Lífland hefur allt sem þarf fyrir þarfasta þjóninn og þig. Kæri félagar, það sem við erum að gera hér í dag, við erum að skrifa undir vilja yfirlýsingu fyrir tvö landsmót hestamanna, annars vegar 2016 Hólum í Hjaltadal og 2018 Fák í Reykjavík. Það var ekki langt sem ég tók að mér þetta verkefni að vera formaður í þessum landssamtökum, landssambandi hestamanna sem telur 12.000 manns og er þriðja stærsta sérsambandið. Ég vissi rauninni ekkert hvað ég var að fara út í. Kom bara á friðsendinni á Snæfellsnesi þar sem hvorki eru jarðskjálftar eða eldgos og engar hræringar á neinum tagi. En ég verð að segja það að kom mér gleðilega óvart hversu jákvæðir allir aðilar eru til að leysa mál og finna réttu leiðina. Og það er afar mikilvægt fyrir þessi samtök að þannig getum við unnið. Það sem hefur ekki síst komið á óvart og þó kannski ekki óvart, það er hversu gríðarlegan stuðning þessi íþrótt hestamennskan okkar nýtur meðal sveitastjórnarfólks bæði í Skagafirði og eins í Reykjavíkborg. Það er mér mikilvægt að allir gerir sér grein fyrir því að hestamennskan og íslenski hesturinn skilar í þjóðabúið 15-20 milljörn og fyrir utan þá lífsánægju og lífsfyllingu sem hún veitir okkur öllum sem eru þess aðnjótandi að fá stundandi sport. Landsmóti er okkar stæðsti viðburður, landsmót hestamanna er stæðsti íþróttaviðburður ársins á hvers tíma á landinu. Og við erum að tala 8-10.000 manns sem eru að horfa á hesta, tala við félaga og velta hlutunum fyrir sér, sumir í viku eða meira. Þannig að hestamenn eru náttúrulega svona létt geggjað fólk sem er ástríðu fólk og hérna lifir í sínu áhugamáli. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra, en ég vil ítreka það að það er mjög mikilvægt að við hestamenn, að við áttum okkur því að við getum valið að njóta hessins, njóta þess að vera hestafólk og vera saman, eða við getum valið að vera að finna hluti til þess að vera kapp út af. Við komum til með að finna þá ef við ætlum okkur. Þannig að þetta er gleði dagur. Hjörtur Bergstad sagði við ætlum að vera hérna við þetta borð. Hér loga friðarljós, sagði Hjörtur. Þannig að ég ætla ekki að hafa þetta lengra og við byrjum á því að rita undir viljayfirlýsingu við félaga okkar Skagafirði, þar sem við stefnum að því að landsmót 2016 verði á Hólum í Hjaltadal. Það er afar mikilvægt að gera okkur grein fyrir því að á Hólum er æðsta menntastofnun íslenska hessins í heiminum. Þar útskrifum við okkar ambassadora, þar útskrifum við framtíðar reiðmennina, þar verður gott að vera í skjóli fjallana. Hér skrifa undir fyrir hönd landssambandsins undirritaður Lárus Hannesson, fyrir hönd Gullils, Jónína og Stefán Vagn og svo mun staðarhaldir á Hólum, Erla Björg, skrifa undir fyrir mennta- og menningamálaráðherra. Hér er plaggið. Hér er Benni, hann er meiri sér norðlenskur, hann er mertur Hófi og Akureyri, þannig hefur. Thank you.
Reykjavík 2018 fundið þetta reyta dagur Bjarkinsson, borgarstjóri og ég fyrir landsambandsins og Hjörtur Bergstad fyrir Fox Þetta ekki þrjú Þetta ekki tvö Þetta ekki tvö Ég vildi nú vilja nota tækifærin og þakka Lárusi og landssambandinu og sérstaklega þetta Fági, félagum okkar hér í Reykjavík og óska bara landsmótið mjög velkomið til Reykjavík 2018. Þannig stundur sagt að borgarstjórastóllinn sé heitur en það ánægði þetta heita mann sem situr í heitara sætæki. En gott að þau átökur að baki og við getum saminast að halda landsmót af glæsi frak og hvað sem þeim nú valinn staðu hverju sinni. En í mínum huga þá þýðir það að landsmótur sé valinn staður hérna 2018 að það góð reynsla af verkum Fox í þessu og þetta gekk vel og með miklu myndabrag. Og ég held að við sjáum landsmótin í Reykjavík í framtíðinni sem liði því að styrkja líka hestamennskuna sem atvinnugrein. Og fá þó kannski hinga gesti sem treysta sér ekki til þess að vera annars staðar en á hótel og annars slíkt og ég held að þetta geti bara gengið mjög vel hvað með öðru. Allavega viljum við standa þannig aðeins í samvinnu við ykkur að allir séu sáttir og Reykjavík geti notið sín sem stærsta hesthúsabyggð á byggðu bóli í heiminum. Ég ætla bara að þakka hérna fyrir það traustum okkur sínt að fá að halda mótið í samvinnu við Reykjavíkurborg í umboð ykkar. Og við héltum gott mót hérna 2012 og ég ætlum að gera enn betur 2018 og sé, við horfum bara hérna bjartir saman veginn og hlakka gríðanlega mikið til þessara samvinnu og bara einsiklega þetta við ykkur með þessi samvinnu. Já, ég held að ég er afar ánægður þá að vera hér í dag og við og þetta er stór stund fyrir okkur í Skagafirði að fá að hérna undirrita þennan samning hér og nú. Ég vil nota þetta tækifæri og þakka Lárusi og LH fyrir afskaplega gott samstarf og góða vinnu núna í aðdraganda þessarar undirritunar. Og það er eins og Lárus sagði á að það er afar mikilvægt að menn þjappi sér saman og standi sem einn maður vörðum þessi landsmót vegna þess að þau eru okkur gríðarlega mikilvægt. Bæði okkur sem búum í Skagafirði eins hestamönnum öllum og því er afar ánægjulegt að geta boðið upp á núna
landsmót á Hólum í Hjaltadal, þeim sögufræga stað, 50 árum eftir að þar var haldið landsmót síðast, 1966. Og ég segi það bara fyrir hönd okkar í Skagafirði að við munum að sjálfsögðu gera allt sem í okkar valdi stendur til að gera þetta mót glæsilegt og sömulegis óska Reykvíkingum og Fáksmönnum velfarnaðar með sitt mót 2018 og bara býð alla velkomna í Skagafjörð á landsmót 2016 sem við munum gera með bravúr. Bara kærar þakkir fyrir þetta og góða vinnu og gott samstarf og góða handa í aðra handa þessara yfirlýsing. Takk. Ég vil líka að segja að þakka honum Lárusi fyrir bara gott samstarf og góð kynni eftir að hann tók við stjórn landssambandsins. Það er mjög mikið ánægja efni hvað hefur tekist vel að bara að gera sátt þetta. Og bara þetta er hérna mikið atriði fyrir alla hestamenn og þetta er náttúrulega bara fjörögg okkar, það er íslenski hesturinn og ég bara segi bara enn og aftur bara takk kærlega fyrir þessa stutta samstarf sem við erum búin að eiga en þegar við erum komin til þetta langt það finnst mér bara mikið glæsi bara að voru því og ég bara býð ykkur öll hjartalega velkomin til Hóla og vona þetta gangi allt vel og vil óska svo fá til það mikið með sitt landsmót 2018. Takk fyrir okkur. Stærkt ekki mátegið því að tala yfir með sitta. Ég vildi vera viðstættur til að vera viss um að það sem maður hefði rétt að vera gerast, myndi gerast. Og ég ætla að taka undir með hérna, Lárusi, að það er gríðarlega mikilvægt fyrir hestamennskuna í landinu, hvort sem hún er frístunda, áhugamennska, gríðarlega öflug samtök stór og mikilvægt að þar ríki friður og gott samstarf við landbúnaðinn og þá sem stunda þessa atvinnugrein sem eru mjög margir og við þyrftum svo sannarlega að koma atvinnugreininni betur á hagkortið. Það er svona eitthvað sem ég vil gjarnan vinna að og við þurfum einnig að efla samstarfið milli ólíkra aðila innan geirans til þess að markaðsetja ekki bara íslenska hestin heldur það sem allt hann stendur fyrir. Og það er svo auðvelt því að við erum alltaf að selja sömu söguna og þess vegna erum við búin að setja ákveðna vinnu í gang og ég tek undir það líka sem að Láru sagði að það eru þetta aðalatriðið að menn hafi frið. Það eru mjög skemmtilegt tækifæri framundan ef við náum ekki árangriðum ef við stöndum ekki saman og vinnum saman. Samvinna og samstaða er lykilatriðið og hér er komin svona grundvöllur þess að menn sjá svona svolítið lengur fram í tímann og það er mjög jákvæmt, þá getum við fyrir að vinna því og til hafa ekki með þar. Já, ég vil þá bara í lokin segja bara að þakka okkur öllum farnist okkur öllum vel og ég vona að þessi jólagjöf til hestamanna vilja yfirlýsingum með landsmót í Skagafirði Hólum í Hjaltadal 2016 landsmót Víðidal 2018 verði til þess að við förum glöð inn í jólin og sjást eldhress á nýja ári. Veitingar í boði, takk fyrir.